la situation pour cette journée de samedi, avec de la pluie ou de la neige pour quasiment tout le monde, excepté sur le Languedoc-Roussillon ainsi que le Var. Là, vous pourriez rester au sec. Partout ailleurs, eh bien, c'est de la pluie avec, regardez la légende, ici, vous le voyez, les précipitations certaines, c'est du côté de la Corrèze, par exemple, ou encore du Limousin, bref, également le nord de l'Aquitaine, qui sera concerné par des précipitations, c'est sûr. Partout ailleurs, on est quasiment certain également d'en avoir. Et puis notez les limites pluie-neige, cela vous intéresse peut-être si vous partez à la montagne, avec du côté des Pyrénées une limite pluie-neige qui se situera aux alentours de 1900 mètres, aujourd'hui c'est environ à 2500 mètres, c'est-à-dire qu'elle va commencer à s'abaisser avec des températures qui vont chuter un petit peu. Et puis sur les Alpes, vous aurez une limite pluie-neige qui se situera, alors du côté des Vosges et du Jura, on sera aux alentours de 1300 à 1400 mètres, 1600 mètres pour les Alpes du Sud et les Alpes du Nord, avec un risque d'avalanche qui sera marqué.